Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nama saya Muhammad Fatali dengan NIM 21050 1521140 159. Di sini saya akan membuat G-code menggunakan SolidWorks untuk CNC 2A. Di sini kita sudah masuk dalam SolidWorks-nya dan pertama-tama kita akan ke add-ins untuk men-select SolidWorks Cam 2023. Di sini saya sudah menggunakan SolidWorks Cam 2023. Lalu yang kedua, saya akan membuka SolidWorks Cam Future 3 dan membuka mesin. Di sini saya akan menggunakan metric mesin dan mesin duty dengan light duty karena di laboratorium teknik mesin menggunakan light duty untuk kebutuhan laboratorium. Lalu klik OK, kemudian masuk lagi. Di sini kita akan buka tool grip dan men-select 1 sampai 3 dan 6, 9. Di sini kita akan menyisakan nomor 4. Ya, lanjut di sini kita masuk ke cross processor dan kita akan mengikuti dua aksis tutorial karena um, mendekati dengan Mac 2. Lalu kita select. Setelah itu kita akan pindah ke chapnya lalu edit. Dan di sini kita akan mengubah diameter luarnya menjadi 110, diameter dalamnya 40, dan ketebalannya 45. Di sini number of steps ya, kita ganti menjadi 3. Ya, lanjut lalu kita ke stock manager. Setelah itu edit definition. Di sini kita akan mengubah bar stoknya menjadi 28, 0, 72, dan minus 72. Lalu offset parametersnya kita ubah semua menjadi 0. Oke. Lalu kita ke main spindle, edit definition. Lalu kita ubah sumbu Z-nya jadi kanan. Karena saya sudah menghadap ke kanan, jadi oke saja. Ya. Lalu kita ke version 3 dan melihat di sini kita menggunakan satu pahat saja. Kemudian kita ke generate toolpath dan simulate toolpath. Lalu kita play.
Lalu di sini ada post proses untuk melihat bahwa hasil pemakanan berhasil. Ya, setelah itu kita membuka post proses dan di sini kita save. Terserah menambahkan apa saja. Dan kita play. Setelah itu di sini sudah keluar jikot-jikotnya. Dan kita OK, lanjut lagi dan step to tab dan kita play lagi. Ya, sekarang lanjut lagi dengan saya. Di sini saya akan menjelaskan untuk spesimen 3A untuk CNC. Sekarang kita akan ke define machine. Lalu kita akan memilih tab mesinnya untuk menjadi light duty. Setelah itu kita pencet OK dan pilih ke define machine lagi dan men-select tool creep dari 1 sampai 9, 1 sampai 8. 1 sampai 8 kita remove. Oh, maaf, kita menyisakan 1. Lalu kita add tool. Setelah itu kita menyalak 5 dan add tool lagi. Select 7 dan kita ke post processor dan memilih mil waktu 3. Lalu kita select. Sekarang kita klik OK. Terus coordinate system untuk mengarahkan sumbunya. Sekarang kita ke stock manager dan ke menu setup. Lalu kita akan select bagian yang tidak akan dimakan. Setelah itu ke extract machinable features. Lalu kita akan ke setup, edit definition, dan memilih build part setup 1. Setelah itu kita akan mengubah allowance-nya jadi 0 dan kita generate tooltime. Setelah itu simulate tooltime.
Di sini terlihat spesimennya. Setelah itu kita akan delete dan kita ke raw file dan memilih file setup satu lagi. Ubah ke 0. Sekarang kita mengubah call machine operation menjadi drill. Dari fiturnya new part setup 1. Klik OK dan generate toolpath. Simulate toolpath. Kita klik OK dan kita melihat post prosesnya dan klik save. Untuk melihat G-code-nya kita akan klik OK. Setelah itu kita open G-code file in, klik OK. Dan terakhir di sini kita bisa melihat G-code dari semuanya. Ya, ya sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.